15 czerwca wspominamy świętego Wita, męczennika. Wit pochodził z Sycylii. Urodził się w bogatej rodzinie pogańskiej. Jako dziecko uwierzył w Chrystusa dzięki swojej mamce, Krescencji, i jej mężowi, Modestowi, którzy byli służącymi w domu Wita. Kiedy ojciec chłopca dowiedział się, że syn jest chrześcijaninem, w trosce o niego usiłował wymóc na Wicie wyparcie się wiary. Kiedy nie udało mu się, usiłował syna zabić. Jednak opiekunowie pomogli mu uciec i ukryli na południu Włoch. Chłopiec miał wtedy kilka lat. Wraz z opiekunami został schwytany i przewieziony do Rzymu. Wit został umęczony razem z Modestem i Krescencją w roku 303 podczas prześladowań za panowania Dioklecjana. Według Martyrologium Rzymskiego cała trójka miała zostać zanurzona w kotle z wrzącym ołowiem, po czym zrzucono ich dzikim zwierzętom i rozciągnięto na katowni. Zachowały się wczesne, choć pośrednie informacje o świętym Wicie oraz liczne i stare dowody kultu. Czczony był jako jeden z 14 wspomożycieli. Znane są liczne sanktuaria świętego Wita w Europie. Między innymi jego wezwanie nosi katedra w czeskiej Pradze, gdzie też przechowywane są relikwie tego świętego. Od średniowiecza uważany za patrona Pomeranii, Saksonii, Sycylii i Śląska. Jest także czczony jako patron aptekarzy, aktorów, artystów, górników, karczmarzy, kolejarzy, tancerzy i warzelników. Przyzywany podczas epidemii, chorób oczu, histerii, chorób nerwowych, przez niewidomych, głuchoniemych i ukąszonych przez węży. Wzywany jest jako obrońca wcześnie wstających i protektor przed zaspaniem. Nad Jeziorem Żywieckim jedną z atrakcji turystycznych jest Lasek Świętego Wita, gdzie kiedyś istniała kaplica poświęcona świętemu i źródełko, którego wodzie przypisywano właściwości lecznicze. W ikonografii Święty Wit przedstawiany jest jako młodzieniec w krótkiej tunice z kotłem, w którym doznawał mąk. Jego atrybutami są lew, któremu według opowieści rzucono go na pożarcie, a ten przeżegnany krzyżem legł u stóp świętego, kogut, orzeł i uwiązany pies. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, obchodzimy dzień zwycięstwa Twojego męczennika, świętego Wita, któremu dałeś nieugiętą stałość w cierpieniach. Otocz nas swoją opieką i wybaw od zasadzek nieprzyjaciół. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.